Okay, game 2. Bakbakan diri sa Barangay Lupo with Idol Louie Vlog Promotion. And daghang salamat sa ato ang mga sponsors. Game 2 niya, game 2. Bakbakan na. Kaning daog ko yung mga 3,500 ni. Boss! Itong live viewers, may shout out. Ato mga live viewers, Boy Sweeto, Carl Bourbon, and Nelmar and Nelson Tenebroso. Shout out, watching from Kuwait. Amping mo da idol ha, da sa Kuwait. Amping mga idol. Mga sulit followers na to diha. Boss! Jobert nanasad. 2-0. Panika jumo ana jumo. Chantoyo. Jobert. Tubig nakatira ni Inside division. side. Ano ka tubig day? Ha? Wait lang ha. Kon motor. Servisyo hapon. Dawat Jubert, Nunel. No. Grabe ya. Kanang tamparos lagi di matabas-tabas. kabulik ito. 2-0 gyapon atong score. Idol Roy Montijo nasa atbang. Kulapo. Three secret ng score. Boss! Oy, boss. Saan ka, boss? Are ko rin, boss. Dawat ito rin yung sintos. Kumain na lang to. Servisyo Kulapo. Nunel. Kuha ng Kalapo. Shantoy nasad. Jobert ay. Brabiab na. Gimata-matas Kulapo da. Shantoy. Jubel ang last na Jubel. Ay, sorry. Ay, kadlog din. Ay, kadlog ba? 3-0. Talaga? Kulapo. Nunel. Kulapo again. Jubel. Out ball. Nagkahinay mabunal Kulapo. Sige lang, daog man. Mana, sure ball na. Sure ball na, idol. Grabe ito mga solid followers dari. Naadgyapon dari sa Lupo. Shantoy lang yapon. Grabe ang layot ni hapon. Kulapo. Bantay sa lahat. Grabe ang Jubert. Kulapo. Pulaan na lang bunal si hapon. Jubel. Grabe. Pagkasimpula. Kuyawan Jubert. Sikan Jubert. Shantoy. Nunel. Kulapo. Nunel. Nagimataw. Jubert again. Grabe. Nanasad. Bantay Santoy. Grabe. Ikat ko jumo. Yes, ayan na Jude. Shout out, boss. Regards ko ni Conslawi Idol, Vincel Kabugasan. Salubaan na siya, sinya siya. Puhara, kaya ra. Nana po dahil. Jobert. Out ball. Sobraan kontrolado. Nagbunal Santoy. Murag di gini mo pinugludos bata. Servisyo Nunel. Dawat Jobert. Karanasan. Bundal sa Jobert. Kulapo. Kulapo Jobert. Kulapo again. Jubel. Shantoy. Kuha lagi apon. Di surapat yun yung bata. Patay lagi. Patay na sabay. Da. Season yun. No?
Nga na to, yan mo basta. Buenas yun. Jubita ko permi. Tawag nimo. 1-5. Service yun Nunel. Dawat Kulapo. Nunel. Hapon once again. Grabe bunal hapon bay. Hapon naman god. Mao na nang gawas ang bunal ni hapon. Nunel. Ayay. Nakakusog mo lagi. 3-5. 3-5 ang score. Service yun Nunel. Oh, wala. Ay. Grabe glayat. Oy. Murang nag-import gabi is Jim Jam Tiloring. Hapon sa doop. Ala, nakalupad. Laya sa sapo, no? Iguali sa natong score. Iguali 5. Ang gawas na mga masyador. Masyada na. Nakalupad po. Iyay. Naputol. Motor. Cons, paliw ko motor, Cons. Baliw ko motor, gablin gamay. Katong, dali mo sa akin. Apa yang nagluto? Buhay na siya ka to. Servisyo Jubert. Volleyball. Tama na ka. Bunal pun para dili ma. Apil ang para bayad abangan pun. Buguya gining aya na jud oy. Shout out nimo aya na jud may hapon dia. Servisyo Jubert Barsinas. Mga Gila. Sign 5. servisyo hapon Dawat Jubert. Hop. Naras hapon. Yatag timay. Black House, ladies and gentlemen. Na ay mga plano. Anting lote. Kulapo. Shantoy. Nagiplano Shantoy. Kaya Shantoy ay. Shantoy, ibiling ko na imong number dong. Na ay ready mo lon para nimo. Oh. Shantoy again. Dawat rang Nunil. Hapon. Oh! Inside division. Hilabay ang mula. Lalabay sa 8-5. Servisyo Kulapo. Aburo. Shantoy. Nanasad lupad. Kulapo again. Ay. Sigutso. Sa Jubel. Grabe. Oy. Mutuman mang ilang bunal. Mutuman sa sugo. It's the Klaro ra ba diha? Jeswe de Pontorom dong, shout out dong. Congrats day ha. Atong bagong Navy. Good. Hala, Shantoy. Grabe. Oy. Nahilo mang komentator. Ni Otong. Ni Otong. 9-5. Ang commentator ni Otong. Shantoy, Dawat Nunel. Hala. Out ball. Warning na. Warning ang team Kulapo. Para 2 ducks. Hala, Shantoy naman. Out na san. Namugong na dito. Ay mo kabalaka dol. Bawas ng tarong disco ron. Ala City magsugod. Servisyo Chantoy. Las bola. Siyay. Patay na. Jubert.
Ari na. Jubert again! Action! Santoy again! Jubert again! Game over! Cebu City win para sa Game 2. Daghang salamat Barangay Lopo, Barili, Cebu. Daghang kay salamat mga idol. Sunod tuig na po pohon mga idol. Thank you so much. Sige na, sige na.